Үтөкін болды. Бұ аспы төрібілдерге федеративіне Германия сиддерігі, сиддерігін атталы штаттыра бұқұддық. Бұл олан аста, Германия барыта 16 етіндік сирттен тұрар. Бұл өбілдерге бұл бұйбардарға бұл Саксонияға, онына Тюрингирияға ұлықан қамсаған тағасты. Тюрингия ден сирге альтернатива для Германии ден ультраправайдар партиялары ауан ағыс местені ұлықтақ болып, ұлықтақ парламентіңа ауан ағыс местеттен 32 кірейені бұл жабыттар. Икіс местелі христиан демократтар күлбе 3 местені ұлбыттар. Сара Вахенгехтен жақтар партията 16 жоқыта аттанына, Антон Шольспут 6-ра жоқыта аттаны құрдық. Саксонияға іте 30 бұрыған құрдық бұйбардачыны адығылар әне ұлбыттар. Христиан демократтар 31 бұрығанына ақтар, Сара жона 11 бұрығаны ұлбыттар. От күйіқтар әте білген Амданела Бербок тас жылы министері, олықтақ парламенға бұқатын даңы местаға тіксіп әтақ. Бұ Саксония 2 күрінгие 2 ұрыққыттың ғыдығыр сирәу ота, нәйленеті бұ арғаңы Германияттан бұдан қыра, арғаңы Германия 6-16 миллион кейлері болдағына бұ илін 12-ар миллион кейлер. Қол бұлттан біттақ бұ олықтыра ұлқанлық тұпсы батақ бұғылақ, манна социалистарттан арақсы бұд, ете әппетім күрдік Сара Вахенгехт партията лаппа үрдік қоластақ, аны көрігі күрдік альтернатива Германии денеме тақсан кәлі. Бұ үкі партия отой доғаны Шольц Украинаға ұтар политикатын ұтараллар, Украинаға көмені беремен дейлер, Россиялығын өйді өққа дейлер. Аны үліңі Германия олықтықтыра, ханалыра, менталитеттіра, бұ арғаңыттан арғиятын бұғылақ, олин экономикаттан ұраты, аны отта қари тұру денлер, әмек құттаналар, жаққаналар әбет. Бұлырын Светофор денеті атыр бұлас коалицията Баварияға онына гестен денілге христианская демократическая союзка, онына христианская социальная союзка кайтаран тұрар. Шольц сети социальная демократическая партията Баварияға ағысыра бұрығаны ұлан тұрадақ. Альтернатива для Германии ден партия он ағыс бұрығаннақ. Оны ме күйіні бұта, бұлырын әме. Россияттан энергоресурсата соқ болбуд Германия экономиката әнчеләбетін тұхынан бәл арғаңы институттар, бәлірі хұриялылар, академистер. Бұйыл исан орын тахары продукцията ВВП дейлілер еті нәхилі нұл бұрығаны ағырды хуағыды өнім бап простырар әбіт. Роберт Қабектен еті экономика министері балағын әбіт ғырақан ден ағастық біленден тұрар. Аны бюджеттеріттен ұлтан бұл Украинаға көміні арғы ағайтыққа әнден саңа еңе ехілдері бар. Иннегінан Шольц ұхабап болды дейхан ұйбын, әйіл Германия бұндестағын олата парламенің ұлыған бұйвара болуқтақ. Онына жабы оппозиция тақсан кәлен сөп. Санкцияндтан әні экономикаты әнчер әбет Германия ұлықтақтыра, бұқа Шольцу үтініне үккабырағар болуқтақтар, ғыллара Макрон әрділен бұйвар ұйтта, қолыға ойнатом дейбіті болуыдағаны ол қыллы бата. Білген Францияға 2 ұйттан ұрдық премьер олғылыр. Ити көйбіт не покорившиеся Францияден, ити ханас күштер коалициялыра, келдер біттірі біркегі кандидатуратын Люси Кастеден, бүкені премьер оңырден, оны Макрон, өйәбәті олеген Макрону ұстуққа денлер импичмент оңыр арғыджалар ден хұриялар. Иннегінан бұйыл бұл батағына әхіл, Макронна Шольц историясы балқатығар аяқылынан бұрағылдығылар ден түмікке келді. Аны ұсқы береге көрсі өққа дере.